Nyob zoo cov phooj ywg, nyob zoo na, ntawm no yog ntsuag na. No yog ntsuag, no yog ntsuag twb mus daim los thiab muab tev tas na. Muab tev tas li no lawm na. Muab tev tas li no lawm yuav chais cov no na yog. Yuav muab txuas no chais na, yuav chais mas nqa coj muag rau Nyab Laj na. Chais tas ces Nyab Laj thiaj yuav na, yog hais tias cov no nws twb tuaj plaub ces Nyab Laj tsis yuav na. No yog ntsuag pob na, cov ntsuag xyoob pob uas nyob rau ntawm Nyab Laj qab teb no ces cov ntsuag no ces peb hu ua ntsuag xyoob pob na yom. Cov xyoob no ces nws tuaj no ces nws ua ua pob ces peb hu ua ntsuag xyoob pob na. Tab sis cov no mas nws tsis thooj cov qaum teb na. Cov no nws tsis thooj cov qaum teb yom. Cov no ces cov xyoob no ces nws tuaj zoo ib yam li tias cov xyoob iab tej no yom, nws tuaj ces nws tuaj tej tug tej tus li ntawd tsheej roob tsheej roob na. Nws tsis zoo ib yam li cov uas qaum teb os, nws tuaj tej txooj loj loj ua ke li ntawd na yom. No yog ntsuag xyoob pob na, lub sij hawm no tab tom tuaj heev thiab lub sij hawm twb ho yuav dua mus lawm na. Cov neeg dam coob thiab nrhiav heev na. Ntawm no kuv tab tom yuav kuam na yom, kuv kuam es yuav coj mus muag rau Nyab Laj na. Kuam tau na, kuam li no na. No yog kuv tus me ab na, kuv tus me ab no ntxim hlub heev na. No yog kuv tus me ab na, yog kuv tus me ab thiab kuv tus niam tsev na. Peb chais ntsuag no yuav coj mus muag yuav qhaub noom rau kuv tus me ab noj na. Hais tau na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no ces nyob rau peb teb chaws no ces tsis pom qab mus nrhiav nyiaj dab tsi lawm na. Lub sij hawm no ces txiv hmab txiv ntoo tab tom yuav siav ces nyob tu txiv hmab txiv ntoo. Lub sij hawm no tsis ua dab tsi ces muaj ntsuag no tuaj ces ho mus dam ntsuag los muag ib hnub es tau ob peb txhiab coj los yuav zaub noj na. Cov phooj ywg sawv daws, hnub no peb ob peb niam txiv tub peb tuaj ntawm teb no na, ntawm no yog kuv lub tsev teb xwb na. Peb nyob ntawm teb no tsis ua dab tsi ces tuaj ntawm no, tuaj nyob ntawm no zov teb thiab tuaj zov ob peb tug qaib ob peb tug npua ntawm no na. Ces tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces mus dam ntsuag no los tev kuam li no coj mus muag rau Nyab Laj na. Ib hnub ces tsis tau ntau na, ib hnub ces tau ob peb txhiab coj mus yuav li ciab puav zaub lossis lum puav zaub coj los noj xwb na. Nyob los nyob khoob tsis ua dab tsi ces lam mus nrhiav li no xwb os, twb tsis muaj thiab vim hais tias neeg coob heev yom, neeg coob heev ces cov neeg os twb nrhiav tas no yom, nyias nrhiav nyias heev ces nrhiav tas tsis muaj na. Tsis muaj ces ib hnub ces yog ib tug neeg nrhiav heev ces ib hnub ces tsuas tau li os ib com ob com lossis ib ib ob ib li ntawd xwb na. Tias tsis muaj ntau na yom. Yog tias tej xyoo muaj ntau no ces sawv daws kuj nrhiav kuj tau ntau yom, ib xyoo nws tuaj ntau ntau ces ib xyoo yuav mus nrhiav no ces nws kuj, yus mus nrhiav ib zaug no ces nws kuj tau li plaub tsib ib na yom, plaub tsib ib lossis plaub tsib com na yom. Tab sis xyoo no ces lub ntuj nws tshav ntuj, nws tshav ntuj ntev heev ces nws los nag lig lig ces ntsuag nws tuaj lig lig na yom. Ntsuag tuaj lig lig ces nws tuaj tsis heev na. Lub pob ntsuag no nws loj heev thiab na, lub pob ntsuag no ces nws kuj loj heev na yom. Tej zaum lub pob ntsuag no ces nws twb yuav muaj li ib kis lossis twb yuav muaj li ib lus lossis ib ciab na yom. Lub pob ntsuag no nws loj heev na, nws ntxim qaib heev yom. Yog tias chais tau es muab coj los hau noj kib ces los noj los qaib kawg nkaus li na. Chais mus muag na, chais mus muag es ib pliag kuv coj muag ces kuv yuav ib pob qhob noom tuaj rau kuv tus me nkauj na. Koj puas noj? Koj puas noj cawj? Koj puas noj cawj? Koj puas noj thaj? Yuav ib pob cawj, ib pob thaj lossis ib pob qhob noom rau kuv tus me me nws noj na, nws nyiam noj thaj kawg li na. Cuab nws maj maj mas, hlub me na. Chais yuav tas na, tshuav li ob peb lub no ces tas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tshuav peb lub no ces nws tas lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tsuas los coj peb saib li no xwb na. Kuv coj peb saib ib qho me me li no txog peb txoj kev uas khwv thiab mus laib yaum hav zoov dam ntsuag coj los muag rau Nyab Laj, ces kuv coj peb saib li no xwb na. Tias lwm zaus muaj lub sij hawm zoo no kuv hais tias mus dam laib thiab dam tau los no los kuv mam li rov qab los yees thiab thaij tso rau peb ib tsoom phooj ywg lossis rau kuv cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj peb saib li no xwb, mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg. Bye bye na.